muno mu mzinda wa Lilongwe tili kuno ku BICC komwe chipani cha chikupangitsa mkumano wa atolankhani amene abwera ku mkumano Mathews Mtumbuka tikhalire kupatsirani zinthu zikhalire kuti kudi kukhala zotani nanga chipani chimenechi kuno chakonza zotani ndiko zongonena kuti ndithu abwerabe akuluakulu ena achipani chimenechi cha UTM komanso mamembala achipani chimenechi ndi nzanga taonga sabola amene ndingofuna angoti kungotiuzako ziwiri zitatu zomwe mwina tiyembekezere pa mkumano wa atolankhani umene mwabwino taonga mwina amalawi ayembekezere kuti pa mkumano umene wa atolankhani wa UTM mpaka mbiri zotani. Mwina choyamba ndipereke mbiri pang'ono kunena kuti chifukwa chani tili malo ano chifukwa taitanidwa ndi Dr. Mathews Mtumbuka amene ndi mmodzi mwa anthu amene aonetsa chidwi kudzapisana nawo pa msonkhano waukulu wa chipani cha UTM ngati mtsogoleri. Mungokumbutsa Malawi kunena kuti mtsogoleri wa chipani cha UTM adali Malemu Saulos Klaus Chilima omwe adamwalira pa ngozi ya ndege yomwe idachitika uchikangawa pa 10 Juni chaka chino. Ndi kuyambira pamenepo pakhala ndithu pali mpungwepungwe chipani kumeneko pa nkhani ya utsogoleri. Kutengera m'malamulo wa chipanichi manena kuti wachiwiri wake ndi amene akuyenera kukhala mtsogoleri pa nthawi imene mtsogoleri watisiya. Ndi wachiwiri wawo ndi Michael Usi. Komano kutengera kuti nthawi ino ndi tayandikira ku 2025 chipani ichi chikuyenera kupita ku convention kukasankha ndithu mtsogoleri watsopano. Ndiye kuchokera nthawi imeneyo kufika lero pakhala anthu angapo akutuluka kuonetsa chidwi kuti akufuna atakapikisana nawo kumeneko. Mmodzi mwa iwowa ndi Mathews Mtumbuka amene atiyitana ku msonkhano uno lero. Palinso ena amene mwina atulukire bwino lomwe koma lero tikupanga za Mtumbuka ndi amene atiyitana ku mkumano umenewo. Ndi lero tikuyembekeza ndithu kumva Mtumbuka akubwera poyera afotokoze chachititsa ndi chani kuti pa zipani zonse asankhe kuti akapikisana nawo ku UTM. Komanso kutengera kuti si okha palinso anthu ena amene akufuna ndithu mpando umenewo. Chikuwayeneretsa ndi chani kuti amalawi akhulupirire chipani cha UTM ndichofunika motani mdziko muno. Chipani cha UTM ndi chipani chofunika kwambiri chifukwa pa Chingerezi timati ndi kingmaker. Munthu amene atagwirizana ndi UTM ndi amene ndithu akuyenera kulowa mboma. Ndi chipani chimene ichichi ndi chipani chofunika kwambiri. Muzipani za sikulu Malawi munomo sungatchule za zipani za sikulu Malawi munomo osatchulapo chipani cha UTM. Lero Mtumbuka abwera pano kuzionetsera kuti ine ndifuna nditakapikisana nawo pa udindo wamkulu wa chipani cha UTM. Zomwe kwambiri ameneyo anali taonga sabola kungotifotokozerapo zina ndi zina kuti tiyembekezere zotani. Pakadali pano tipereke kwa amene akuyendetsa mwambo umenewo. Abenjala zikomo kwambiri. Pa nthawi ino tikhale ndi 1 minute silent yokumbukira mzimu wa Malemu Saulos Klaus Chilima. Tiyime tonse. Zikomo kwambiri tikhale. May the spirit of late Vice President Saulos
Klaus Chilima, rest in eternal peace. Ndi nthawi yanu abenjala. Zomwe kwambiri angoti abenjala ndine Michael Benjala koma ku dziko lathu la Zandakatulo ndimatchedwa Sir Michael Benjala kapwenti of order pang'ono kwa director of ceremonies atchula zina la Catholic University. Sindinabwere ngati wa Catholic University ayi koma ndabwera ngati waluso komanso owaziwa Dr. Mathews Mtumbuka mbiri yawo yabwino. Zomwe kwambiri mutu wa Ndakatulo tifunira njinso umboni wina, tifunira njinso umboni wina. Hada nenayo miyambi yoti fodya mpanazale mbuzi ndi nkota mera mpoyamba ndiye esa hada linga atamuyerenga Dr. Mathews Mtumbuka mwachikwanekwane. Sikuti tuzangobuka pa mtetete ayi, izizo nzoyambira kutali. Inu kwawo komwe adabadwira kulumphi anthu ndi mboni kumeneko. Mkuluyu ali ndi mphaso kuyambira ku ubwana wake. Makalasimenti ndikunena tu makalasimenti ayiyeyu ku seminari ku polytechnic Zanalo ndi ku Oxford University konseko adanyambitirako usogoleri wake wozuna ngati uchi ukha ku chikhatho cha Yohane Mbatizi. Kumpingo kwake nakonso amamudalira ndithu ndi munthu wopa Mulungu, mfumu yamuyaya, landlord wa ku Paradizo. Zipaso za ntchito zake zonunkhira anga zinanazi zakuchita kale zikumuyimbira m'manja cha kweyatero ku Ubuntu Net Alliance, ku makhonsolo a mayunivesity nkumayiko akunja komwe adagwirako ntchito. Ndiyeno tifunira njinso umboni wina amene yutu monga Mose asogole ndi ndodo. Malangizo ake amene yu Malawi muno hapulumusa mioyo ya zidakwa kumaloza mitonjani yosasefa magagada ndi ambuye mtengeni. Enanso abwerera kozimangirira chingwe chili m'manja hatapeza chilimbikiso kamba kazolembalemba zake mu nyuzi za Rise and Shine. Moti pano nzika zimenezo zodalirika ndipo zingwe ankafuna kuzikhweza nazozo pano akuwetera mbuzi kumakagulisa ukamphata. Kodi ndi munthu wanji wotha kumuuza mzungu ku Ulaya chochita? Hachikhala ali moyo Solomoni, Yosefe womasulira loto la mfumu, Daniel wopulumuka mdzenje la mikango, Hanzelo wakummawa atatu aja odetekera tatede, komanso Gamalieli sindikukayika kuti pamodzi ndi Mathews Mtumbukayo bwezi panopata panga WhatsApp group forum yawo. Ndiye tifunira njinso umboni wina uyutu monga Mahatma Gandhi hatisogolere. Ndi nthawi yoti tipereke mpata kwa jentere amene ujentere hanyamule nsakali wa UTM waliwali. Iye amene akusindikanso kuti achinyamata azichimva kuti mawa lawo lafika. Sanatulukire ndi ndale za kwa Ashoko, Malazimasi ndi Beriberi. Nzeru zachepa zachuma zizachepesa mavuto aja pa Chingereza amatchedwa hand to mouth. Mwina Malawi kusala wako chozizwa chakuti zimathekaso ndalama zako zomwe munthu kumafika pamazithira kiteriki kuzisiya chete. Wabweranso kuzalimbikisa nzeru yakuti chuma chili munthaka. Poti makono mulimi pena akumayiwala nzeruyi m'malo mwake akumangona ngati chuma chili mu avieta koulusa ndege. Watigwerawu ndi mwayi woposa wa mapasa ofanana. Sizophweka kupeza wophunzira, wolimbika, wanzeru, wopa Mulungu ndi wakapiri yensi yokwanira mwa munthu mmodzi. Tifunira njinso umboni wina. Zotheka ndithu. Ameneyo monga Nelson Mandela atisogolere. Zikomo kwambiri. Thank you for that wonderful poem. Distinguished guests, ladies and gentlemen, members of the press, the much awaited moment is now here.
As we all know, there was a call from members of the general public asking Dr. Mathews Mtumbuka to join politics. He spent his time consulting. Now, the moment is here so that we hear what Dr. Mathews Mtumbuka is going to say. Ladies and gentlemen, a round of applause for Dr. Mathews Mtumbuka. Zikomo kwambiri khale pansi. Zikomo kwambiri. Ndiyankhula muziyankhulo ziwiri. Poyamba ndiyankhula mchingelezi. Kenako ndiyankhulanso mchiyankhulo chathu cha Chimalawi chichewa. Fellow Malawians, distinguished members of the UTM, and all citizens who dream of a better Malawi, exactly 90 days ago, this country lost a man whom, without any fear of contradiction, I call the best president this country never had. My friend and mentor, Dr. Saulos Klaus Chilima, was an accomplished family man, sportsman, Christian, politician, and a statesman who always put the country first. Ladies and gentlemen, I do not know about you, but I am fired up, and I have activated the SKC mode and the Chinombo mode. Therefore, I stand before you today, humbled and honored to announce my decision to enter the world of politics. This was not an easy choice, but one that I feel compelled to make, driven by a sense of duty and loyalty and purpose. Therefore, today, I, Mathews Chinombo Mtumbuka, stand before you deeply honored and humbled to announce my candidacy for the presidency of our great party, UTM. This is not just a political announcement, but a moment to offer you a bold vision for our party and the future of Malawi. One rooted in hard work, unity, execution, and above all, results. As your candidate, I bring with me a wealth of experience from many years of working in the corporate sector, both here in Malawi and 3 other countries, UK, Rwanda, and Kenya. I've been fortunate to serve in various leadership roles where I have had the opportunity to transform challenges into opportunities and ideas into actionable results. My journey has been one of success and transformation,
But I stand here today not to speak about myself. Rather, I stand here to speak about Malawi, our country, about us, about our future, and about how we can collectively build a nation that works for all its citizens. In expressing my interest to contest for the presidency of UTM, I want every child of our great nation to know that regardless of your background, age, ethnicity, or region, you too can rise to the highest level of leadership in this country. I'm here to serve and to show that the dreams of our forefathers and the dreams of every Malawian can be realized. My candidacy is a testament to the fact that our political landscape is open to all, and together we can move Malawi forward. As we look to the future, my vision for Malawi starts with the vision for building our beloved party, the UTM. We want to build a united bloc, a party that truly represents the spirit of unity and inclusiveness, a UTM that harnesses the physical strength and energy of our youth while drawing from the wisdom and experience of our fathers and mothers. This is a UTM that is not only present in the bustling cities of Blantyre, Lilongwe, Mzuzu, and Zomwe, but also vibrant and thriving in Chitipa, Nchinji, Dowa, Nsanje, and every corner of our nation. We want a UTM that is a national party, rooted in the grassroots, not just vocal on Facebook, Twitter, and Instagram, but with a strong area committee in the remotest village that we can think of. My goal for UTM in 2025 is simple. We want a UTM that will have a strong and undeniable presence on the ballot paper in the 2025 elections. A UTM that will not just be another political player, but a dominant voice that shapes the future of this country for the years to come. A party that speaks for all Malawians, from the cities to the villages, and that leads with integrity and purpose and strength. This is the UTM we are building, and with your support, we will achieve it. But why, you may ask, do I want to be the president of the UTM and eventually our nation mother, Malawi? We have talked for too long, fellow Malawians. We have drawn up brilliant plans that would have transformed our nation if they had been executed. Yet, for too long, Malawi has been a nation of ideas, but not of action. This ends here and now. My philosophy and the cornerstone of my leadership is simple: plan, execute, deliver results. I do not compromise on this. And those who have worked with me, ask them. They will attest to my commitment to seeing things through. We are inspired by the founding member of this great movement, the late Dr. Saulos Klaus Chilima. His vision for Malawi may not have been fully realized during his time, but he lit a torch of transformation that now we carry. His legacy is not in what he did not achieve, but in the minds and the hearts of those of us who remain committed to realizing his dreams for Malawi and the dreams of the generations to come. He sparked the flame, and it is upon us to carry it forward. As a nation,
We've been full of ideas, great ideas. When we gained independence on 6th July in 1964, we had big dreams for this country, dreams that many of us are still waiting to reap 60 years later. We must ask ourselves, are we where our founding fathers envisioned us to be? When multi-party democracy dawned in 1994, we had renewed hopes for a better Malawi. But have we truly benefited from the promises of that democracy? We have had many visions, Vision 2020, Malawi Growth Development Strategy, and now Agenda 2063. All brilliant, all capable of transforming our country, but we failed to implement them. Why? Because we have become a nation of rhetoric, a nation of ideas, not actions. I stand here today to say, I am here to change all that. Those who know me and those I have worked with will attest to my leadership style. Plan, execute, and deliver results. Plan, execute, and results. And I do not compromise. And it is this philosophy that I bring to my bid for the UTM and the Malawi presidency. We'll make Malawi work again, better than it ever has before. We will not secure a better future for ourselves, not just for ourselves, but also we will lay foundations for an excellent one for the generations to come. As leaders of this generation, we want to build a legacy that will never be forgotten. A legacy where our education system is among the best in Africa, where government schools are beacons of excellence, and where university students thrive in an environment that supports their pursuit of higher education. We want our youth to be trained, employed, and empowered to shape the future of this great nation. Agriculture is the backbone of Malawi's economy, and it is time we treated it as such. No more should our farmers struggle to make ends meet. No more should our national silos sit empty while our people go hungry. Under my leadership, Malawi will return to being a food secure nation. We will support our farmers with modern technology, irrigation systems, and better access to markets. Our agriculture will flourish, and our people once again harvest 3 times a year, and no child will suffer from malnutrition or stunted growth. Households will have full barns of maize again. We'll invest in technologies that reduce our dependency on rainfall, ensuring that our farmers can produce year-round. We'll create a sustainable agricultural sector that provides for our nation and also allows us to export to other countries, thereby mitigating our perennial forex challenges. Our healthcare system has been neglected for too long. Too many Malawians are dying from preventable diseases, and too many mothers are losing their lives while giving birth. This is totally unacceptable, and we must collectively put an instantaneous stop to it. As your president, I'll make healthcare a top priority. We'll build more hospitals, equip them with latest technology, and ensure that they are staffed with well-trained professionals. We'll also focus on training more doctors, nurses, and healthcare workers, and we employ them right here in Malawi. No longer will our people have to travel abroad for medical treatment. We'll have the facilities and expertise to treat all diseases within our borders. This, my fellow Malawians, is possible. Nzoteka. Osa opa. Osa faoka.
With proven leadership, which I offer here and now, Nzoteka. Industrialization is key to our development. We will establish factories that produce goods right here in Malawi, with labels proudly declaring, "Made in Malawi." This is not just about creating jobs, but about transforming our economy. We will no longer be dependent on imports. Instead, we will manufacture our own products, creating wealth and employment for our people. Our youth will no longer have to travel abroad, leaving our country in search of jobs that are not available here. By building industries, we will reduce our reliance on foreign products, stabilize our currency, and strengthen our economy. This will make Malawi a more attractive place for investors, further driving our economic growth. Malawi is blessed with abundant natural resources, including untapped mineral wealth. For too long, we have allowed others to benefit from the riches beneath our soil, while our people continue to struggle. As your president, I will ensure that Malawi's minerals benefit the people of Malawi first and foremost. We will explore our mineral resources in a way that is sustainable and beneficial to all citizens, not just a select few. We will negotiate contracts, hold mining companies accountable, and ensure that the revenue generated from our minerals is reinvested in development of our infrastructure, education, healthcare, and industries. This is not just about extraction. It's about creating a sustainable value chain around mining and that benefits local communities, creates jobs, and ensures that future generations benefit from Malawi's natural wealth. We establish proper regulation to govern our mining sector, ensuring transparency, accountability, and a focus on the well-being of all Malawians. One of the key challenges we face in Malawi is the inefficiency of our systems. We have allowed bottlenecks, corruption, and mismanagement to hinder progress. I come to change all that. If we are to move forward as a nation, we must reimagine our infrastructure. Our towns and cities should be centers of activity, commerce, and pride. I envision a Malawi where our towns and cities are not only functional, but attractive as well, where we see the rise of modern skyscrapers and better road networks that connect our urban areas to the rest of the country. These infrastructure improvements will not only make Malawi a more attractive place for investment, but will also create jobs and improve the quality of life for all Malawians. We will prioritize infrastructure that serves the people, building roads that connect our local farmers to markets, bridges that ensure access to all areas, and town planning that reduces congestion and improves living conditions. Our markets, bus terminals, and public spaces will be modernized, ensuring that Malawians can conduct their daily business in dignity. Malawi's greatest asset is the youth. For too long, we have failed to fully harness the potential of our young people. Unemployment remains high, and opportunities for youth to engage meaningfully in the economy are limited. Under my leadership, we will transform this. Our youth will be trained, employed, and empowered to shape the future of this nation. We will implement programs that not only create jobs, but also provide the skills necessary for success in today's global and digital economy. The heart of my vision is a Malawi that works for all its people, a country where systems function efficiently, where corruption is stamped out, and where everyone has the opportunity to succeed. We will reduce taxes, bring down costs of living, and ensure that the government is accountable to its people. Crime will be reduced, businesses will operate 24/7, and our economy will grow. This is the Malawi we want. A Malawi where we reap the benefits of our independence, our democracy, and our hard work. A Malawi where the dreams of our forefathers, our dreams, and the dreams of future generations are realized.
Fellow Malawians, this is our moment. Together we can build the Malawi we have been always dreaming of. A country that works for all its citizens. A country that is proud, prosperous, and united. To my fellow UTM delegates, I know that most of you wanted to be here physically, but circumstances did not allow. Be assured that I'll visit and meet each one of you soon. Meanwhile, as we gather at the most critical convention, I humbly beg you for your support. I'm asking for your vote to lead this great party of ours as its president. I believe I have the vision, the experience, and the determination to make UTM the formidable force that Malawi needs, a party that will drive real, meaningful change, starting with the 2025 general elections. This is not just about me, it's about us. It's about building a movement that stands for every Malawian, that reaches out into every village and city, and that stands for everyone, and that carries the dreams of our people forward. Together, we can take UTM to new heights, becoming the dominant voice that will shape the future of our country. As a business executive, I've had the privilege of building and leading organizations, international as well, driving growth, creating opportunities. But I have come to realize that true impact lies not in the boardrooms, but in the lives of our people. I may not be considered a career politician, but I am a passionate citizen who wants to make a difference. I'll bring my skills, my experience, and network to the table. But more importantly, I'll bring my heart, my commitment to honoring the SKC legacy. Together, let's build a better future, one that SKC envisioned, a future of hope, justice, and equality. I ask for your support, your trust, and your partnership in this journey. And most importantly, I ask for your vote. Let me lead this drive to transform the UTM, and by extension, our beloved Malawi. Nzoteka. Osa opa. Osa fowoka. Zoteka. With your vote, we will chart a new course for our party and our nation, creating a future that we all can be proud of. Let's make this happen together. Osa opa, osa fowoka, osa topa, nzoteka. Thank you very much. Thank you.
Dr. Mathews Mtumbuka will now make a statement in Chichewa. Amalawi anzanga, mamembala nonse achipani chathu chokondedwa cha UTM, Amalawi nonse akufuna kwabwino ndi okonda dziko lathu la Malawi. Ine Mathews Chinombo Mtumbuka, lero pa 10 September 2024, ndafuna kukutsimikizirani kuti ndikapikisana nawo pa mpando wa mtsogoleri wa chipani chathu cha UTM ku msonkhano waukulu omwe chipanichi chichititse mwezi wa Novemba. Amayi ndi abambo, anyamata ndi atsikana, ine ndapanga chiganizo ichi kamba kuti magulu a anthu koma mabungwe osiyanasiyana akhala akundipempha kuti nditenge nawo mbali pa udindo otsogolera dziko lino. Kuphatikiza apa, ine ndapanganso chiganizo chimenechi chifukwa ndili ndi chikhulupiriro kuti ndili ndi kuthekera komanso luso ndi upangiri otsogolera chipani cha UTM komanso dziko lathu la Malawi. Ndikukhulupirira kuti mabungwe komanso anthu omwe akhala kundipempha kuti nditenge nawo mbali pa ntchito yotsogolera chipani komanso dziko lathu ndi okhutira komanso ali ndi chikhulupiriro mu luntha ndi upangiri wanga mu utsogoleri. Ndapanganso chiganizo chofuna kupikisana nawo pa udindo wa mtsogoleri wa chipani cha UTM pofuna kupereka chiyembekezo kwa Malawi tonse kuti Malawi aliyense ali ndi kuthekera kutsogolera dziko lathu posayang'ana kochokera mtundu wake komanso zaka za munthu. Mwina ena kudabwa kuti Mathews Mtumbuka ndi ndani? Yankho lake ndi ili: Mathews Mtumbuka ndi Malawi yemwe wakhala akutumikira dziko lino kudzera munjira zosiyanasiyana kwa zaka 20 zapitazi. Ine ndagwira ntchito za utsogoleri makampani komanso mabungwe osiyanasiyana ku Malawi kuno komanso kunja kwa dziko lino monga ku United Kingdom, ku Rwanda ndi ku Kenya. Anthu amene amandidziwa komanso ndagwira nawo ntchito amadziwa kuti utsogoleri wanga ndi utsogoleri omwe umaonetsetsa kuti anthu akugwira ntchito molimbika ndipo kuti ntchito zomwe anthu akugwira zikubala zipatso zooneka kwa onse. Chinthu chimodzi chomwe chimandisangalatsa kwambiri ndi chopeza mayankho othandiza pamene anthu omwe ndikutsogolera akumana ndi ziphinjo zosiyanasiyana. Ndikayang'ana chipani chathu cha UTM komanso mmene dziko lathu la Malawi lili pakadali pano, ine ndili ndi chitsimikizo kuti utsogoleri ngati umenewu ndiwo ofunikira kwambiri pokonzanso tsogolo la chipani chathu komanso dziko lathu. Ngati a UTM tili otsogozedwa ndi masomphenya atate wa chipani chathu malemu Dr. Saulos Klaus Chilima, mzimu wawo usentendere, omwe anali ndi malingaliro akuya achipani komanso dziko lathu. Ngakhale kuti achilima anachoka pakati pathu maloto asanakwaniritse masomphenyawa, ife tili ndi chikhulupiriro kuti ngati mtsogoleri wa luntha achilima anasiya mwa ife luntha la utsogoleri okwanira omwe ungakwaniritse mwinanso kupyola maloto awo. Ine ndiokonzeka kugwira ntchito imeneyi. Ndili nako kuthekera komanso mbiri yokwanirisa izi. Choyamba, ndikufuna kuonetsetsa kuti chipani chathu cha UTM chili ndi mphamvu ndi umodzi monga kale.
ngati ndingasankhidwe kukhala mtsogoleri wa chipanichi, ndidzaonetsetsa kuti chipanichi chikuyenda monga chimodzi, ndipo kuti chikutsatira ndi kulemekeza ulamuliro omwe msonkhano wathu waukulu uzakhazikitse. Ntchito ina yomwe ndigwire mosapumira ndionetsetsa kuti chipani chathu ndi chipani cha dziko lonse, chopanda tsankho, chosakondera, komanso chopereka mwayi kwa Malawi aliyense posayang'anira chilichonse kupatula kuthekera kwa munthu. Pansi pa ulamuliro wanga ndizaonetsetsa kuti chipani chathu chili ndi osatira mboma lililonse la dziko muno, kuchokera ku Nsanje kufika ku Chitipa, komanso nkhotakota mpaka ku Mchinji. Ndizaonetsetsa kuti maboma menemu UTM ili kupezeka mudera la mfumu yayikulu iliyonse, mumudzi uliwonse, komanso dera lililonse mbomalo. Amayi ndi abambo, pansi pa ulamuliro wanga UTM idzakhala chipani cha onse, opeza komanso osowa, antawuni komanso akumidzi, achikulire komanso achinyamata, apa ntchito komanso a bizinesi, cha omwe ali pa Facebook komanso omwe akumvera pa wireless kumidziko. Cholinga cha masomphenya amenewa ndi chimodzi. Tikufuna kuti chipani cha UTM chikhale chipani cha mphamvu, chomwe chizakhale ndi kuthekera kwakukulu kotenga nawo gawo lolamulira dziko lino kudzera mu chisankho cha 2025. Tikufuna UTM idzakhale patsogolo posinthanso moyo wa Malawi. Izitu nzotheka. Pansi pa utsogoleri wa chipani cha UTM chotsogozedwa ndi ine, nzotheka konza Malawi watsopano. Ngati dziko tataya nthawi yayitali kukamba zomwe tingachite kuti tukule dziko lathu, ine ndikuti nthawi yokamba yatha tsopano. Ino ndi nthawi yogwira ntchito Malawi. Mbuyomu takhati kukamba za mapulani osiyanasiyana omwe amamveka bwino powakamba. Takambapo za Vision 2020 yomwe sitinayikwanitse. Takambapo za ndondomeko yotukula dziko lathu ya Malawi Growth Development Strategy yomwe inakanika kukwaniritsidwa. Pano tukamba za Agenda 2063 yomwenso ili pa chiopsezo kuti sikwanisidwa. Zonsezi chifukwa chake ndi chimodzi. Takhala tilibe utsogoleri olimbikitsa kugwira ntchito zomwe zingakwaniritse maloto athu. Tayimba nthano kwa nthawi yayitali. Ine ndikufuna kusintha zimenezi. Tikhale dziko lochita osati longolankhula zomwe tichite. Ine ndikuona ngati Amalawi tili ndi mwayi tsopano osintha dziko lathu. Kudzera mugwira ntchito tikufuna kusintha dziko lathu kuti likhale lokomera nzika iliyonse ya Malawi. Tikufuna zinthu mdziko muno ziyambe kuyendanso. Tikufuna tikonzere ana athu tsogolo labwino. Tikufuna ana athu mtsogolo azitiyamikire kamba kowayikira maziko abwino. Tikufuna mbado wathu uzakumbukiridwe. Kudzera mugwira ntchito zinthu zizinthe mdziko muno. Kudzera mugwira ntchito maphunziro a nsukulu zathu azakonzedwanso. Sukulu za boma zakhalanso sukulu zapamwamba komwe ana athu adzatsulidwa kukhala nzika zodalirika popititsa patsogolo chitukuko cha dziko lino.
Sukulu zathu za ukachenjede zakhalanso zosula ophunzira omwe sadzavutika kuti apeze maphunziro monga mmene zilili pakati pano. Pogwira ntchito ulimi wa dziko lino udzapita patsogolo, nkhokwe za dziko komanso za anthu zakhalanso zodzaza. Nkhani ya njala idzakhala mbiri yakale. Alimi athu tidzalimbikitsa kuti agwire ntchito ndi zipangizo zoyenera komanso zamakono kuti adyetse mtundu wa Malawi. Dziko lathu lidzakhala la mwana lilenji, palibe mwana amene adzanyenjere kamba kosowa zakudya. Tidzagwira ntchito kuti ntchito za umoyo zayambenso kuyenda bwino m'dziko lathu. Tidzagwira ntchito kuti mankhwala apezeke mzipatala zathu. Tidzagwira ntchito kuti anamwino komanso madotolo athu alembedwe ntchito mzipatala zathu. Tidzagwira ntchito kuti tidzathetse imfa zopeweka m'dziko muno. Tidzagwira ntchito kuti zipatala zathu zidzathe kuchiza nthenda zosiyanasiyana zomwe pakali pano tikulephera kutero. Zikomo kwambiri, zikomo zoona nzotheka. Tidzagwira ntchito kukhazikitsa mafakitale m'dziko muno. Tidzalimbikitsa kupanga zinthu za m'dziko muno. Sitidzalolanso kuti dziko lathu lizitanitsa kunja mitengo yotokosera mano. Zinthu zathu zolembedwa made in Malawi zidzakhala m'masitolo mwathu komanso kugulisidwa kunja. Tidzabweretsa kaganizo katsopano kochitira malonda. Malonda azidzachitika nthawi ina iliyonse, masana komanso usiku. Tidzakhwimitsa chitetezo kuti ntchito zathu za malonda ziyende bwino. Matauni athu adzakhala ochita malonda usiku ndi usana. Achinyamata athu sakhalanso ndi chidwi chochoka m'dziko muno kupita ku mayiko ena kukasaka ntchito. Kampani zakunja zidzakopeka ndi ntchito zathu za malonda. Ku migodi tidzagwirako ntchito. Tidzakhaza ntchito za migodi zokomera Malawi. Ku nthambi za boma zotumikira Malawi zosiyanasiyana zidzayenda mokomera onse. Ku nthambi zogawa mphamvu za magetsi ndi mafuta, madzi, zoona zotuluka komanso zolowa Malawi muno, zoona zapansewu, zotolera misonkho. Tidzaonetsetsa kuti mabungwe awa akugwira ntchito mwachangu mopanda ziphuphu ndi mosabola matumba a Malawi. Izi Amalawi anzanga nzotheka. Ngati dziko, matauni komanso misewu yathu ikuyenera kudzavala nkhope zatsopano. Tidzalimbikitsa kumanga nyumba zamakono zomwe zakongoletse mizinda yathu. Misewu yathu sidzakhalanso nyambo ya ngozi za imfa. Misika yathu idzakhalanso ya ukhondo.
ndi ya dongosolo, ndipo ntchito za malonda zizachitika popanda zitopotopo. Achinyamata athu ndiwo chuma chachikulu cha dziko lathu. Pansi pa ulamuliro ndi utsogoleri wa UTM yosogozedwa ndi ine, tidzaonetsetsa kuti achinyamata akupatsidwa ntchito za luso la manja. Tidzatukula ntchito za masewero pokhazikitsa ndondomeko zoyenera kuchokera ku achinyamata achisodzera. Dziko lathu lidzakhalanso ndi mbiri yonyaditsa ku masewero. Amalawi anzanga, amayi ndi abambo, maloto anga a dziko lino ndi owala. Lero ndangogawa nanu mfundo zochepa chabe. Ndikupempheni nonse amene muli nawo mwayi okasankha atsogoleri ku msonkhano wathu waukulu kuti mukandisankhe ine Mathews Chinombo Mtumbuka. Zikomo kwambiri, zikomo. Mudzandisankhe ine kuti ndikhale mtsogoleri wa chipani chathu, kuti tidzakhale ndi chipani cha mphamvu pa chisankho cha mchaka chobwerachi. Masiku akubwerawa ndigawana nanu tsatane wa zomwe tidzachite ndikasankhidwa ngati mtsogoleri wanu. Pakali pano pempho langa ndiloti tiyeni tigwiritse ntchito mwayi omwe tili nawo pano osankha ine Mathews Chinombo Mtumbuka kuti nditsogolere chipani cha UTM. Pochita chisankho ichi mudzakhala kuti mwasankha tsogolo lanu labwino lowala la dziko lathu kwa ife komanso lokoma kwa ana athu ndi ana awo omwe. Mulungu akudalitseni Malawi moto. Zikomo kwambiri. Zikomo kwambiri, zikomo kwambiri. Tiye titseke press conference imene ndi pemphero. Mayi Jonam mutipempherere. Akatha pemphero, Dr. Mathews Mtumbuka ayankha mafunso kuchokera kwa atolankhani. Mayi Jonam tipempherere. Titseke maso kuti tipemphere. Atate tikudzaso pamaso panu ku nthawi ino. Zikomo chifukwa tinakupemphani Mulungu lilemekezeke dzina lanu. Pamene mwana wanu anayima patsogolopa watiyankhula ndipo tamva. Watipatsa zimene anazinali ku mtima kwake, zimene Mulungu mwayikiza pa mtima pake. Tikukupemphani Mulungu kuti mumuvale ndi mphamvu yanu ya Mzimu Woyera kuti akwaniritse chimene chili malingaliro ake, akwaniritse chimene niyo mumutume. Tatopa tu Ambuye kungomva zinthu, koma tikufuna kuti akachite ndipo dziko likaone. Mulungu imani patsogolo pake. Mulungu muyendetseni, mutetezereni kwa iwo Mulungu amene amakhala nthawi zonse ndi mkhwidzi pa anthu ena.
mulungu tetezani moyo wake, tetezani banja lake, tetezani zonse zimene zili patsogolo pake, kuti mulungu dzina lanu likalemekezeke, kuti mulungu dzina lanu tsiku lina lidzabwerenso malo ano ndi ukati ambuye zikomo. Tapemphera izi mu dzina la mwana wanu Yesu Khristu ambuye wathu. Amen. Apa ndiye pamapeto pa mkumano wa Walankhula omwe ndithu unachitika kuno ku BICC amene amayankhula nda Mathews Mtumbuka yankhula nkhani zambiri. Walankhula wathu kuno nditaonga sabola ndingofuna kuti atimasulire zomwe zayankhulidwa kuti kodi kwenikweni chayankhulidwa ndi chani, koma nkhani yayikulu mfundo yayikulu ndionena kuti iwowa akufuna ayimire pa msonkhano wakulu wa chipani cha UTM ngati mule nyali ya chipani pa chisankho cha Septemba chaka cha 25. Taonga sabola mtolankhani wathu kuno mfundo zikulu zomwe Mtumbuka nini. Kwambiri pali mfundo yokuti iwo atsimikiza kunena kuti iwo ndi amene ndithu alimba mtima kunena kuti akapikisana nawo ku convention ya chipani cha UTM mu cha kutsogoloku mu nthawi imene ikubwera kutsogoloku kuti tuone kuti zikathera motani. Monga ndana muja kunena kuti akakhapo anthu angapo ndithu amene atakapikisana kumeneko, koma iwo atsimikiza kunena kuti iwo akapikisana, komanso atsimikiza kunena kuti ngati mkumano umene utakasankhe iwo ndo okhonzeka kuzatsogolera dziko lino, ndipo anena kuti ali ndi mfundo zingapo zimene ndithu amagwiritsa ntchito kupanga deliver, akuti iwo amakhulupirira kwambiri delivery, kupanga chinthu design kenako kupanga execute kenako delivery, kuonetsetsa kuti dziko la Malawi lichoke pamene lilipa linke ndithu likupita kutsogolo. Taonga ndikufuna mwina ndingoyesetsa kuti Mtumbuka tiatenge kuti nawonso uyankhule nawo pano, kwa mwina pakadali pano upitizabe kwafotokozera Malawi mfundo zikulu zomwe wamva. Ndifotokoze pano kunena kuti iwo kwambiri amayankhula ndithu ndi passion, kunena kuti amayankhula ndi ndidi, kunena kuti ineyo ndikufuna ndithu dziko la Malawi liyambenso kugwira ntchito. Iwo atakukhulupirira kuti dziko la Malawi likayambiranso kugwira ntchito ndiye kuti zinthu ku Malawi kunoko ziyamba kuyenda. Iwo anena kuti iwo agwira ntchito ma company ma organization osiyana ndipo agwiritsa ntchito nzeru zimene atenga kumeneko. Anatchulapo mayiko monga ku UK, ku Rwanda, anatchulapo ku Kenya, atchulaponso ku dziko lino la Malawi, kunena kuti agwiritsa ntchito luso limene apeza mu zaka pafupifupi 20 zimene akhala kugwira ntchito kuti makamaka ayendetse dziko lino kuti dziko lino lipite patsogolo. Anayamba ndi kufotokoza makamaka kuti mtsogoleri amene anali mtsogoleri wa chipani cha UTM, founder wa chipanichi Malemu Saulos Klaus Chilima, anafotokoza mchengerezi kunena kuti he is the best president which Malawi never had, kunena kuti Achilima anali mtsogoleri wabwino kwambiri wa dziko lino la Malawi, koma unfortunately sanalamulire dziko lino. Ndiye iwo ati akutengera kuchokera pamenepo tsopano mangolomera kuchokera pamenepo ndi kumapita kutsogolo kuti aone kuti kodi dziko la Malawi lifike pati. Kufotokoza kwa Mtumbuka ndina kuti nzomvetsa chisoni kuti maphunziro a dziko lino adakalibe obwerera mbuyo, za chuma zidakalibe obwerera mbuyo, za ulimi ndi zina. Anena kuti iwowa ali ni masomphenya ofuna kuonetsetsa kuti dziko la Malawi likhale ndithu dziko lodzimira palokha pa nkhani ya zachuma, pa nkhani ya ulimi, food security. Akuti iwo atu akadzatenga boma la Malawi adzaonetsetsa kuti nkhokwe za Malawi zikhala ndithu zodzadza. Food security yemakambidwa ija Malawi asakhale munthu wopempha chakudya, koma Malawi adzikhala ndithu Malawi okhuta. Ndiye kwambiri uthenga umene anabweretsa lero ndi uthenga ofuna kuwauza Malawi kunena kuti iwowa alimba mtima, iwowa akapikisana nawo ku convention ya UTM, ndipo iwowa akapambana. Ndiye tione kuti nthawi ikamayandikira kumeneku kuti zikhale motani. Monga fotokozaso nena kuti Mtumbuka nena kuti kuchoka pano apita ndithu akakumane ndi anthu a chipani cha UTM kuti akafotokozere tsatane wa maplani awo, maplani amene akhonza ofuna ndithu kusintha dziko la Malawi. Mukunena kwawo mabwereza mawu kuti nzotheka kuonesa kuti iwo ndithu ali ndi chikhulupiriro kuti kusintha dziko la Malawi ndikotheka ngati tingayikepo
makamaka tu luso lathu. Iwo akambaso hani yogwira ntchito ndi achinyamata kunena kuti achinyamata inde kumakambidwa kuti ndatsogolere mawa, koma iwo taonera kuti achinyamata nthawi yawo yakwana tsopano kuti achinyamata atuluke atenge nawo maudindo akuluakulu oyendesa dziko lawo, ponena kuti nthawi yakwana tsopano ya achinyamata. Ndipo mpano zanga blessings mpinganjira wakhala ndithu afuna atenge a Mathews Mtumbuka timve bwino lomwe angoti masulira pang'ono chabe kuti kodi chikuwayenerezetsa iwo ndi chani, chifukwa chani akuona kuti pa anthu onse amene akufuna mwina udindo umenewo iwo ndiye ofunika kuti mwina akhale nawo pa ndandanda okhala ndithu mtsogoleri wa dziko. Pakadali pano dziko lino likulamuliridwa ndi Lazarus Chakwera omwe ndi achipani cha Malawi Congress, koma pa 2025 16 September dziko lino likhale ndithu likupita ku chisankho cha president, chisankho cha ma MP komanso ndi chisankho cha makhansala. Kuti chisankho kumeneko amalawi akatsisankhaso okha munthu amene akufuna kuti alamulire makamaka tu pa mpando umenewu, mpando wa president. Ndiye pano Mtumbuka atipeza pano kuti timve bwino lomwe kuti kodi iwo chimene akuona kuti chikuwayeneretsa kukhala ndithu mtsogoleri wa chipani cha UTM komanso mtsogoleri wa dziko la Malawi ndi chani. Mtumbuka tikulandireni. Zikomo kwambiri. Ine chifukwa choyamba chimene ndikufuna kuti ndikhale mtsogoleri wa chipani komanso wa dziko nchokuti ndili ndi kuthekera, ndakhala mtsogoleri kuyambira ndili wachepere ku polytechnic, nali mtsogoleri ku pole kuja ndapita ku Ulaya, nalinso mtsogoleri wa mastudents aku Africa onse ku Oxford, ndili ku Shell, nali mtsogoleri wa achinyamata akumene kuja kwa zungu 300, ndabwera kuno ndakhala mtsogoleri wa ma engineers ndili wachepere ku mpingo, ku community, makampani, ndi experience yambiri komanso ndimalikonda dziko lathu. Tikudziwa kuti ndingagwira ntchito yayikulu ku Shell ku UK, koma ninapanga resign kubwera Malawi kuno kuti tikule dziko. Ine zimandipweteka, zimandiwawa kuti tikukhala ndi umphawi osatha mdziko muno, umphawi umenewu tithese basi. Achinyamata ndi amene akulira kwambiri pakadali pano. Achinyamata ukayenda bwana titchuleni mwakuti mwapangira maplani otani achinyamata kuti mwina asiye ndithu wachinyamata asiye kulira. Achinyamata choyamba tikudziwa kuti kale lija ife tikumaliza ku university 25 years ago, kandi ku technical college, kandi ku nursing, zimapezeka kuti 6 months aliyense wapeza ntchito. Pano kukhala 4 years 5 years wapeza ntchito, kulibe ntchito. Tiyenera kupanga mafactory Malawi muno kuti peze ntchito zambiri za achinyamata. Komanso ine ngati munthu wa technology ndikudziwa kuti pali material amene tikhuza kupanga kuti ana ambiri apezeke ntchito. Ndi zimene amati business process outsourcing, ndi makampani okuti ana sukulu graduate aja kapena choka ku form 4 aja amagwira ntchito pa phone ngati call center za makampani akunja. Tikhuza kupanga zimenezo ndi kulemba ntchito ma thousands ana sukulu. Ine ndagwira ntchito maiko siyana, ndaona zambiri zimene ndifuna ndibweretse ku Malawi kuno kuti achinyamata apeze ntchito, azigwira ntchito. Ena nkumafunsa kuti ife Mtumbuka sitikundziwa kuti ndi wandale, tikundziwa kuti amene ndi business executive, muzikwanitsa ndale. Izizi mafunso amene wandikumbira kwambiri kuti nzanga Dr. Saulos Chilima mu 2014 akulowa ndale, anthu angati uyu sakuziwa ndale, amadziwa makampani. Mafunso amene abweranso ndiye ineyo ndizayankha amene ayayankhira Saulos, sanayankhe pakamwa koma zochita zake, inenso ndizayankha chimodzimodzi. Malawi amene akutionera kuchokera ku Chitipa akukhulupireni bwanji kuti muli ndi kuthekera kosintha zinthu mdziko muno? Ineyo akamandiyang'ana afunse mbiri ya ine kwa wina aliyense Malawi muno, aliyense pena pake akumana ndi Malawi kuti anagwira ntchito ndi ine ndili wachinyamata, ndimagwira ntchito zambiri. Ambiri amandifunsa kuti mumakwanitsa bwanji. Ndakhala mtsogoleri mzambiri ku engineering, ku zamasewelo, makampani ambiri. Even kwathu mukapita kwathu mukamva kuti zaka 10 ndakhala ndikupanga zinthu za pa grassroots. Ine ndimapita meeting ya village development committee ku Lero, kuchokera ku Blantyre, mukafunse zonsezi ndakhala ndikuchita. Mukumana ndi anthu akuwuzani kuti Mtumbuka uyu ndi wa ntchito, Mtumbuka uyu amafuna marizati basi. Uthenga kwa otsatira chipani cha UTM pamene chipani chikukhozekera kupita ku convention. Ine uthenga wa anzanga a UTM ndi kuti tiyeni tiyang'ane kuti mtsogoleri amene angapitise patsogolo masomphenya a Dr. Saulos Chilima ndi ndani. Ndipo ine ndikuona ngati ndineyo, ndikuzipereka kuti tiyeni tikasankhe amene angapitise patsogolo masomphenya a Saulos Chilima. Ine nayenda naye Saulos, timapemphera limodzi, anali bwana anga ku office, komanso akupanga PhD, nali supervisor wake. Takhala tikumana nthawi zambiri, ndaphunzira zambiri, ndikakhala ndi vuto
ndikalephera kulisolva ndi malowa amene ndimati mu SKC mode kuganiza ngati Saulos ndipo zimaphweka. tikayangana lineup finally tikayangana lineup ya 2025 kuoneka kuti mbali ya DPP adasankha kale apita Mutharika, ku MCP adasankha kale achakwera, ku PPA asankha kale Mai Joyce Banda, oti anthu onsewa alamulirapo dziko lino. Inu simukuopa? Ine sindikuopa chifukwa ndikudziwa kuti choyamba ambiri amene azikavota ndi achinyamata. Achinyamata atopandiza kale afuna zatsopano za nyuwani. Ine ndi watsopano, ine ndine wanyuwani, ine ndili ndi nyonga, ndili ndi masomphenya. Mavuto achinyamata ndikuwadziwa bwino kwambiri, ndikugwira nawo ntchito ndimadziwa, komanso even achikulire ndagwira nawo ntchito ndimalemekeza. Zonse ndizapanga ndipase mpata Malawi konse kumene ndapita ineyo, palibe kumene anandipasa ntchito ndinalephera, palibe, ndipo sizatheka zimenezo. Dr. Mathews Mtumbuka tikuthokozeni kwambiri ndipo tikufuneni zabwino zonse. Ziko. Amene wotu anali Dr. Mathews Mtumbuka kuti fotokozera za zimene akona kuti zikuyeneretsa kukhala ndi mtsogoleri wa dziko lino komanso mtsogoleri wa chipani cha UTM pamene chipani chimene chikupita ku convention pamene pani nsire nzanga blessings. Iyayi ndathokoza kwambiri taonga sabola amene ndi amene anali ndithu mtolankhani wathu kuno kungoti fotokozerapo ziwiri zitatu kuti kodi kuno kumachitika chani. Nkhani yaikulu ndionena kuti Mathews Mtumbuka aonetsa chidwi kuti ndithu afuna akayime ku msonkhano wakulu wa chipani chimene cha UTM ngati torch bearer wa chipani chimenechi pamwe tikuyembekezera zisankho chaka chamawa mwezi wa Septemba. Ine dzina langa ndi Blessings Mpinganjira nayi ndanzanga ochuluka amene ndimagwira nawo kuno ntchito pa kamera panayi Taufiki Chipinga, tinali ndi Haiten Chilemba komanso Khumbo Kaliwo osayiwalanso Henry Chulu kuchokera muno mu mzinda wa Lero ngoti ubwezeretseni ku nyumba yathu yolutsira mawu mu mzinda wa Blantyre.